Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsu, utawi hadits, as-sadisu kang kapèng ennem, wal isyruna lan 20, iku an Abi Hurairah, den carètaaken saking sahabat Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu. Qala, dawuh sapa Abi Hurairah, qala, dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Kullu sulama minan nas alaihi shadaqatun." Ing dawuh, "Kullu sulama minan nas alaihi shadaqatun." Ma'nane kullu sulama, utawi saben-saben ros-rosan, persendian. Minan nasi, saking kang, minan nasi kang tetep saking manungsa, iku alaihi, iku tetep ing atase, iku alaihi, iku tetep ing atase kullu sulama, shadaqatun, utawi sedekah. Kulla yaumin, ing dalem saben-saben dina, tatlu'u, kang metu, fihi, ing dalem yaum, apa asyamsu, apa asyamsu, srengenge. Apa asyamsu, srengenge. Jadi, hadis sè nomer 26 ka'dinto èriwayatake dari sahabat Abi Hurairah. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Kullu sulama minan nas alaihi shadaqatun kulla yaumin tatlu fihi syams." Nah, jadi saben-saben ros-rosan, ya, setiap ros-rosan, persendian, persendian nèka tolangnga gergi', ya, tolangnga gergi'. Tolangnga gergi' nèka èsebbhut ros-rosan, sè koca' persendian. Nah, nèka ros-rosanna tanangnga manossa ka'dinto, nèka wajib èsodakowè, ca'èpon Gusti Kanjeng Nabi. Setiap arèna kodhu èsodakowè. Kodhu èsodakowè. Nah, nèka anapa mè' kodhu èsodakowè? Nèka bentuk syukur dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah ampon nyedhiyâghi tanang kaulâ sampèyan sè ka'dinto bâdâ persendi'na, bâdâ ros-rosanna. Lah, umpama sobung ros-rosan, sobung persendi'na, maka tanang nèka bisa sanèka tok, ta' bisa, apa, mergem, ta' bisa mergem. Nah, nèka makana patot èsokkorè, kodhu èsokkorè. Mon ta' bisa gerak, mon ta' bisa. Lah, ros-rosan nèka ca'èpon dhâbuna Gusti Kanjeng Nabi nèka bânnya'an bâdâ 360. 360. Nah, nèka sè kodhu èsodakowè setiap arè nèka. Bânnya'an 360. Kalabân apa? Kalabân kebagusan. Kalabân kebagusan. Jadi, tojjhuna napa? Napa mè' èsodakowè nèka? Tojjhuna nolak bala. Nolak bala. Bâdâ dhâbuna Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "As-shadaqatu ala wajhiha." Sodako ala wajhiha. Sebagaimana mas tenan ka, sodako menurut syariat, ghi. Ghi kan itu sodako sè èsodakoaghi nèka kodhu halal. Kodhu halal, bân kodhu polè niyatta kodhu teppa', kodhu ikhlas lillahi ta'ala. Nah, nèka sodako. Lah, sodako sè ikhlas lillahi ta'ala nèka, bân dhâri bhârâng sè halal nèka, jhughân wastina'il ma'ruf. Nah, ngalakonè kabhâghusân. Ngalakonè kabhâghusân nèka jhughân termasuk sodako. Ngalakonè kabhâghusân nèka di antarana apa? Panjhennengngan berbuat baik, ngalakonè kabhâghusân. Lah, nèka jhughân sè èsebbhut kalabân wastina'il ma'ruf nèka. Berbuat kabhâghusân, napa? Baik dhâbu otabâ perbuatan. Misal panjhennengngan nolong orèng nèka kalabân perbuatan nèka termasuk sodako. Sampèyan ngomong bhâghus, alos, nèka jhughân termasuk sodako. Makana Kanjeng Nabi adhâbu, "La tahqiranna minal ma'ruf syai'an, walau an talqa akhaka biwajhin talqin." Nah, nèka. Jhâ' ngarèmèyaghi kabhâghusân walaupun sakennè'-kennè' kadhi napa bhâi, walaupun hanya sekedar senyuman. Napa nuduhaghi wajah sè berseri-seri, mèsem mon temmo orèng, nèka sodako nèka. Sodako nèka. Panjhennengngan mon mèsem, mèsem tok mon temmo orèng nèka, berarti sampèyan nèka sodako, ampon la nyodakoè dâ' sulama nèka, dâ' ros-rosan nèka, dâ' persendian nèka. Jhughân birrul walidain. Birrul walidain, sampèyan ngabhâktè dâ' ka orèng towa duwâ', nèka termasuk sodako nèka. Termasuk sodako. Silaturahim, panjhennengngan silaturahim dâ' ka keluarga, dâ' ka tetangga, nèka jhughân termasuk sodako. Lah, sodako, sadhâjâ pokok sodako model napa bhâi? Nèka tuhawwilu syifa'a, tuhawwilu syifa'a sa'adatan. Nèka bisa ngobâ, ghi. Ompama sampèyan jhâ' dhâddhi orèng sè cilaka. Orèng sè cilaka, orèng sè ta' salamet. Karena kalabân sodako, akhirnya dhâddhi sa'adah. Dhâddhi orèng sè bhâjjhrâ. Lah nèka. Hebatta ngasodako. Wa tazidu fil umur. Fil umur. Jhughân sodako nèka bisa nambâi dâ' ka omor. Bertambah omor, tambah lanjhâng. Bân jhughân sodako nèka wa taqi masari'as su'. Bisa ajâgâ dâri parkara sè ta' èkasennengngè. Baik nèka urusan dhunnya otabâ urusan akhèrat. Èjâgâ sareng Allah, ta' sampè' terjadi napa sè ta' èkalebburen daripada parkara-parkara sè ta' nyennengngaghi, baik urusan nèka sè hubungan bi' dhunnya otabâ akhèrat. Nèka luar biasa sodako nèka. Makana èdhâbuwâghi, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Sodako nèka bisa nolak bala. Jhughân sodako bisa ngobâtèn orèng sakè'. Ca'èpon Kanjeng Nabi napa? "Dawu mardhakum bis sadaqah." Dawu mardhakum bis sadaqah. Luar biasa sodako. Nèka bâdâ carèta nèka. Bâdâ carèta, nèka bâdâ kaumma Nabi Soleh. Kaumma Nabi Soleh nèka bâdâ sèttong orèng nèka jahat. Segghut nyakè'èn atèna orèng bânnya'. Akhèrra kaum nèka mator dâ' ka Nabi Soleh. Mator dâ' ka Nabi Soleh, "Nabi Soleh, du'aaghi Nabi Soleh, orèng kassa' orèng jahat kassa' du'aaghi matè. Cè' jahat, aganggu dâ' rèng-orèng Nabi Soleh." "Oh, iyâ, siap." Nabi Soleh, "Bilang, nyèkèr, nyèkèr. Nah, insyaallah aman lah padâna." Èdu'aaghi ongghu sareng Nabi Soleh nèka. Èdu'aaghi, pon. Mara nèka ternyata orèng sè jahat ghellâ' nèka keluar. Setiap arèna orèng nèka keluar, Pak. Keluar setiap arèna nyarè kaju. Bân arè keluar nyarè kaju. Lah, setiap keluar nyarè kaju nèka, teppa' nèka orèng jahat nèka ngèbâ roti duwâ'. Entara nyarè kaju, lako nyarè kaju, ngèbâ roti duwâ'. Sè sèttong nèka èdhâ'âr, sè sèttong èbâghi dâ' ka orèng. Sè sèttong èbâghi dâ' ka orèng. Empon nyarè kaju. Marè nyarè kaju pas palèman. Lho, palèman nèka ngèbâ kaju kalabân salamet. Ta' matè. Ta' terjadi napa-napa. Maka Nabi Soleh nèka gawok, bâh. Mè' ghi' salamet orèng jârèya, padahal èdu'aaghi ta' salamet bi' sèngko'. Akhèrra èolok sareng Nabi Soleh nèka. "Eh, na', na', na'. Èngghi, Nabi, bâdâ napa jâ, Nabi?" "Apa sè èkalako kakè arè rèya?" Heran Nabi Soleh nèka, mè' salamet nèka, mè' ghi' odi'. Maka èjâwâb, "Bhunten, Kanjeng Nabi, kaulâ nèka ghellâ' kalowar nyarè kaju, kaulâ ngèbâ roti duwâ'. Sèttong bi' kaulâ èsodakowaghi, sè sèttong bi' kaulâ èdhâ'âr." Maka Nabi Soleh nèka ngoca' dâ' orèng nèka, "Anu, patoron kaju jâ. Bukka' kabbhi. Soro bukka' talèna, soro bukka'." Èbukka' akhèrra. Loh, ternyata neng dâlem kaju nèka bâdâ olar rajâ. Bâdâ olar rajâ ngèkkè' dâ' ka kaju nèka. Rajâ olar. Lah nèka. Maka Nabi Soleh ngoca' dâ' orèng nèka, "Kakè salamet karna kakè sodako." Lah nèka. Sodako jâ bisa nolak dâ' ka bâlâ. Sodako nèka bisa nolak dâ' ka bâlâ. Nah, jhughân bâdâ carèta sè laèn nèka. Bâdâ orèng jahat jhughân nèka kalakowanna tokang ngontèngè kalambhi. Bâdâ kalambhi èjemmor, èghuntèng, èkala' saparo, èkèbâ. Èkèbâ. Nah, nèka zamanna kaumma Nabi Isa alaihissalam. Akhèrra kaum nèka mator ka Nabi Isa, "Nabi Isa, orèng jahat kassa' du'aaghi Nabi Isa, du'aaghi matè. Napa kalambhina rèng-orèng nèka rosak kabbhi suwè kènè?" Oh, iyâlah, empon èdu'aaghi Nabi Isa. Marè nèka, para' maghrib nèka, empon, kalambhi sè suwè kènè ka èbâddhân, anu nèka, kaèn nèka, empon èpèkol nèka, èpèkol. Pon, marè nèka, orèng nèka dâteng. Dâteng kalabân salamet, bâh. Ma' salamet orèng jârèya, ca'èpon Nabi Isa. Akhèrra, èolok, "Na', na', na', na'." Dâteng. Bukka' jâ, anu jâ, apa? Kaèn sè sokèna kaèn, èbukka'. Èbukka', ternyata neng dâlem kaèn jhughân bâdâ olar. Olar rajâ tapè ètalè'èn bi' anu, kabâ' bessè nèka. Heran Nabi Isa nèka. Maka Nabi Isa ngoca' dâ' orèng nèka, "Kabhâghusân apa sè èkalako kakè neng arè rèya?" Maka èjâwâb, "Bhunten, Nabi Isa, kaulâ ta' ngalakoè napa-napa. Kèng ghellâ' nèka bâdâ orèng nèka apara dâ' kaulâ. Orèng toron dâri langghâr, dâri solatta, dâri ibâdâna, entar dâ' kaulâ pas sambhâdhân lapar. Sambhâdhân lapar, pas kaulâ bherri' roti sèttong." "Wis, iyâ, ta'?" "Èngghi." Maka ca'èpon Nabi Musa, "Saongghuna Allah Subhanahu wa Ta'ala ajiyâ la ngotos ngèrèm dâ' kakè jâ moso sè roba olar rèya. Tapè ketika kakè sodako, maka Allah ngèrèm malaèkat sè soro, apa, nalè'èn olar jâ kalabân bessè, kabâ' sè dâri bessè." Lha nèka. Sodako nèka luar biasa, sodako nèka. Makana jhâ' ngarèmèyaghi dâ' ka sodako. Makana bâdâ orèng atanya, neng kètab nèka. Bânnè orèng dinna' sè tanya nèka. Bâdâ orèng atanya, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Tapè mè' bâdâ orèng marè sodako mè' ghi' kennèng bâlâ. Lah nèka, ca'èpon dhâbuna ulama nèka, sè partama, sodako sè nolak dâ' bâlâ nèka halas sodako. Dhâddhi ketika sodako nèka sè nolak, jhâ' ompama teppa' nèka orèng nèka ta' sodako, teppa' nèka kennèng bâlâ. Nah, begitu sodako, lopot bâlâna. Nèka. Nah, dhâddhi marèna nèka abit. Ghi' bâdâ bâlâ polè. Makana pasegghut sodako sampèyan. Walaupun dididik pasegghut. Nah, bâdâ polè jawaban sè laèn. Èngghi sanèka, èngghi ka'dinto sanèka. Sodako kan nolak bâlâ, ya. Marè sodako ghi' kennèng bâlâ. Lah nèka sodako, bâlâ sè terjadi nèka adalah bâlâ sè tojjhuna ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng ka'dinto kan. Makana bânnya' para kèyaè ampo sodako, tapè ghi' tetep kennèng bâlâ. Nah, bâlâ nèka adalah parlo ngangka' dâ' ka dârâjhâddhâ orèng ka'dinto. Mon sampèyan marè sodako ghi' kennèng cobâ, ya berarti èangka' dârâjhâddhâ sampèyan. Napa bhâkal tambah soghi, napa dârâjhât napa? Lah, nèka. Pon. Saterrossa dhâbuna Kanjeng Nabi napa? Ta'dilu. Ta'dilu utawi ollè adil sira. Ta'dilu utawi ollè adil sapa sira. Baina tsnaini, ing dalem antarane wong loro. Iku sodakotun, sodako. Iku sodakotun, sodako. Panjenengan berbuat adil nèka, nèka jhughân sodako. Misal, sampèyan dhâddhi kepala desa, adil dâ' ka rakyat, sampèyan dhâddhi, napa, hakim misalnya, adil, sampèyan dhâddhi orèng towa dâ' ka ana'na adil. Pokokna adil dalam hal napa bhâi. Lah, nèka adalah sodako. Tapè adil sè èmaksud nèka to adalah napa? Berbuat bagus. Berbuat bagus. Jadi, misalnya bâdâ orèng tokaran, èpèsa, èlang-lang. Lah, jhâ' tokaran, dusa. Lah, nèka termasuk adil nèka. Lah, nèka jhughân èkoca' sodako. Jadi, mèsa orèng tokaran nèka jhughân termasuk sodako. Jadi, bâdâ bânnya' keterangan neng ayat, neng hadis nèka, dhâbu, "Annal islaha bainan nas min afdalil qurbat." Lah nèka, ngislah, ngrukunaghi manossa nèka termasuk ibadah sè palèng utama. Ibadah sè palèng utama nèka adalah islah bainan nas, bân termasuk sunnah Ghustè Kanjeng Nabi nèka. Islah bainan nas nèka. Mon bâdâ orèng ta' rukun, dâ' remma cara rukun? Selesaiaghi. Bâdâ orèng tokaran, pèsa, sopajâ ta' kowat tokaran. Lho, nèka rajâ ghânjhârân. Tapè mangkèn nèka bâdâ orèng èkoca' kèyaè. Mufti zaman mangkèn nèka. Èkoca' orèng sè palèng hebat, ta' narèma fatwana ulama sedunia. Tapè kalakowanna bânnè islah bainan nas, bânnè marukunaghi manossa. Tapè justru membuat keridu manossa. Manossa sè la rukun antara habaib bi' para ulama, bi' para kiyaè, bi' umat Islam la rukun. Makin buat gridhu. Nasab Wahabi wis suka-suka ghilâ nèka. Nèka napa nèka? Nèka bânnè islah bainan nas nèka. Nèka justru mengadu domba, justru memecah belah nèka. Bo, dusana rajâ, Pak. Ajâ islah bainan nas nèka ghânjhârânna rajâ. Iyâ, mon mara'aghi orèng tokaran, iyâ dusana rajâ. Lah, nèka sè èkalako orèng sè èkoca' ulama zaman mangkèn nèka. Ca'èpon apa? Èkoca' apa? Mufti apa? Oke, pokoknya imat nyaman orèng nèka. Bi' long-golong nèka. Ada apa nèka? Padahal islah bainan nas nèka ghânjhârânna rajâ sareng. Nah, jhughân bâdâ riwayat dari Sayyidina Hasan. Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Afdalun nas indallah yaumal qiyamah al-muslihuna bainan nas." Lah nèka. Manossa sè palèng utama, sè palèng afdal indallah, mongghu Allah nèka, bânnè mongghu manossa. Mongghu Allah, sèra? Al-muslihuna bainan nas, orèng sè marukun, sè damèyaghi dâ' ka manossa sè laèn. Orèng manossa sè asal ta' rukun, èparukun. Sè rukun, tamba èparukun. Lah nèka, nèka orèng sè afdal mongghu Allah, bânnè mongghu manossa. Sampè' bâdâ riwayat, ya. Malaikat Jibril nèka ngarep-ngarep terro bâdâ neng bhumè, odi' bâdâ neng attas bhumè nèka. Terro napa? Terro berri' ngènoman dâ' ka manossa. Terro berri' ngènoman dâ' ka manossa, dâ' orèng Islam nèka. Terro ghânjhârânna sè èparlo nèka. Wa yuslih bainal muslimin, bân terro mendamaikan orèng-orèng Islam nèka. Lah, dâri rajâna ghânjhârân sampè' Malaikat Jibril nèka terro bâdâ neng Indonesia, sampè' bâdâ neng bhumè nèka. Terro ngislahaghi orèng-orèng Islam dâri istimewana ghânjhârânna islah bainan nas. Nèka. Allah Subhanahu wa Ta'ala adhâbu, "Innamal mu'minuna ikhwah." Innamal mu'minuna ikhwah. Kaulâ sapanjhennengngan orèng-orèng beriman nèka adalah bersaudara. Satarètanan sadhâjâ nèka. Maka fa aslihu baina akhawaikum. Maka ayo berdamai, ayo saling rukun, jhâ' tokaran. Mangkèn tamba yadhu dâ' remma jhâ' bâng ya. Zaman akhir ya. Mungkin nèka bâdâ carèta nèka. Bâdâ carèta, apa kok ngajhi kok banyak carèta nèka? Ta' ngantok ya. Oke, nèka bâdâ carèta nèka. È zamanna Bani Israil nèka bâdâ orèng soleh. Bâdâ orèng soleh, orèng soleh nèka andi' binè solihah. Andi' binè solihah. Lah nèka kalakoanna nèka ngabây bhântal kalakoanna nèka. Nah, apa bhântalnya dari apa? Dari kapo gitu. Kapas atau kapo. Ngabây bhântal, nyai ngabây bhântal. Nah, nèka kalakoanna nèka. Lah, terros bân arè lakèna nèka mondhut hasil lakona nèka dâri binèna nèka sè nyai nèka èjhuwâl dâ' ka pasar kalabân règhâ sadirham. Dhâddhi ngabây bhântal, èghibâ dâ' pasar èjhuwâl sadirham. Lah, obâng sadirham nèka. Obâng sadirham nèka saparona, berarti setengah dirham. Saparona nèka èsodakowaghi, pas saparona èghâbây mellè dhâ'ârân, saparona polè èghâbây mellè kapas, ghâbây mellè kapo. Parlo èangghuy ngabây bhântal polè. Nèka bân arè pon, sè kalako bân arè nèka pon. Orèng soleh ta' parlo soghi, sè pentèng la cokop ghâbây ngakan, ghâbây ibadah, la sampèyan nyarè bânnya' pèssè. Ghâbây ghâ'-ghâghâ'ân, ya. Nah, nèka pas sèttong bâkto, ghi, sèttong arè, maghi orèng tokaran, bâdâ orèng tokaran. Orèng tokaran neng pasar nèka. Akhèrra, empon tokaran so-pèsowan sabhârâng, pon, kocan matana sabhârâng, pon, ta. Sebbhut kabbhi nèka, tokaran la para' kèkèt, para' anu nèka, pon. Para' saling matè'èn. Akhèrra, èkoca' bi' orèng soleh nèka. Hop, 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 hop. Hop, èpellang. Apa masalahna sampè' tokaran nga' rèya, gitu? Ma' cè' parana jhâ' perang dunia ketiga. Akhèrra sala sèttong ngoca', "Ano, tang pèssè sadirham èpatadâ' rèya. Ta' èpabâli dâ' engko' andi' otang ta' nyaor." Oh, karo neng sadirham, ya? Iyâ. Akhèrra, ollèna lako obâng sadirham ghellâ' nèka. Sè biyasana sè dirham nèka ya sè saparo ghâbây sodako, sè saparo polè ghâbây dhâ'âr, saparo polè ghâbây ngobângè kapas, nèka èbâghi nèka. Èbâghi dâ' orèng sè tokaran nèka. Èbâghi dâ' orèng sè tokaran nèka. Empon. Marè èbâghi, ta' tokaran akhèrra pon. Ta' tokaran akhèrra pon. Sadar pon apa? Marè jhâreng la ollè obângnga. Empon, palèman sè lakè' nèka. Palèman dâ' binèna. Ta' nyambi pa-apa. Ta' nyambi pa-apa. Akhèr sè binè' ngoca', "Dhu, kemma, Ka'? Biyasana kakè jâ dâ' enna' rèya ngèbâ, mon dâteng dâri lako jâ ngèbâ kakanan. Biyasana kakè pas ngèbâ kapas sè parlo ghâbây bhântal polè parlo èjhuwâl ghâbây lagghu'." Ècarèta'aghi dâ' iyâ, Lè', carètana, Lè'. Ghellâ' jâ bâdâ orèng tokaran, ternyata gara-gara pèssè sedirham. Akhèrra bi' ko' èbâghi, Lè'. Èbâghi akhèrra. Oh, dâ' iyâ. Jhâreng nyamana binè soleha, iyâ, mon binè sampèyan ngamok dâ' iyâ. Gendheng kakè jâ, pèssè. Nah, nèka orèng soleha, bhunten. Langsung dhâbu sanèka. Adu'a dâ' ka Allah, "Ya Allah, mandhâr parèngè barokah tang lakè'." "Ulla, Ka', tenang, Ka'. Barokah, Ka', barokah, Ka', tenang, Ka'. Wis, engko' mojhi kakè hebat kakè jâ." Dâ' iyâ, orèng soleha, iyâ, mon binè sampèyan ngamok, iyâ, nyocot, yâ. Nèka enten malah èpojhi sè lakè' nèka. Empon, akhèrra, neng compo'na sè, napa, kapas sè karèna bâri', nèka èlong papolong. Kapas sè kapo karèna bâri' nèka èlong papolong, pas èghâbây bhântal polè. Jhâ' nyamana rè-karè, kaèn rè-karè, jhubâ' bhântalla. Wes, marè dhâddhi, ella, Ka', rèya kèbâ, Ka'. Kèbâ dâ' pasar jhuwâl. Èjhuwâl dâ' pasar, ta' ju-paju, jhâreng bhârâng bekkas kabbhi, yâ. Ta' ju-paju, sossa sè lakè' dâ' remma rèya. Ta' ju-paju, akhèrra, palèman lagi. Palèman lèbât neng di adâ'na orèng jhuwâl jhuko'. Jhuwâl jhuko', jhuko'na orèng nèka ta' paju kèya. Jhuko'na budhu, jhuko'na, para anu, para rosak la. Budhu. Pas ngoca' orèng tokang jhuwâl jhuko' nèka dâ' orèng lakè' sè soleh nèka. "Kakè mè' cè' sompek, yâ, arapa kakè jâ?" "Iyâ, ta' sompek dâ' remma. Bhântal ta' ju-paju, yâ." "Wah, jhâreng jhubâ' bhântal." "Iyâ, jhubâ' rèng-karèn, yâ. Engko' ta' paju kèya jhuko' rèya, rèya, semmo budhu." "Dâ' remma mon dâ' iyâ, bhântal kakè bi' ko' èbelli, yâ. Èbâjârâ bi' jhuko' rèya bi' ko'." "Iyâ, ta' apa-apa la. Mèkènè pokok sè penting ghâbây ngakan nèka la." Dhâddhi hasèl, pon. Jual beli nèka, pon. Palèman sè orèng soleh ghellâ' nèka ngèbâ jhuko' budhu, Lè'. Ta' paju bhântal ghellâ', Lè'. Akhèrra iyâ èporotèna orèng bhântal rèya. "Ta' apa-apa la, Ka', na', è roma tèka èmassa', Ka'." Subhanallah, begitu rezeki èsèbâ' dhâddhi duwâ'. Ternyata neng dâlem jhuko' sè budhu nèka bâdâ bâddhâ kènè'. Bâdâ bâddhâ kènè', èbukka' bâddhâ nèka ternyata bâdâ mutiarana. Mutiara. Wah, Ka', bâdâ mutiarana, Ka', Bang. Wah, larang, yâ, Lè'. Bâ, ta' tao keluarga rèya, Lè'. Pon akhèrra entar dâ' tokang juwâl mutiara nèka. "Pak, arèya mon èjuwâl kèra-kèra paju bârâmpa, Pak?" Ètegghu, "Wah, arèya larang rèya. Arèya engko' ghellem mellè mon 40.000 dirham, yâ. Tapè ko' ta' andi' pèssè, ko', jân." Lah, terros dâ' remma? Sè, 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 kakè rè potongan malarat kakè rè, jân. Jâ, nèka orèng soleh rè ta' andi', wè. Mè' iso andi' bhârâng rèya kakè, dâri dimma kakè? Anu rè, rezeki dâri Pangèran. Oh, iyâ. Sè, engko' ta' kowat mellè rèya engko', yâ. Kakè entar dâ' fulan jiyâ. Ajâ, insyaallah bisa mellè, yâ. Oh, èngghi, èngghi. Langkong, èngghi. Pon, mangkat kassa'. Mangkat kassa' duduwaghi. "Pak, arèya mon èjuwâl bârâmpa, Pak?" "Wah, bhâghus rè, larang rèya. Arèya mon èjuwâl mon 80 dirham paju rèya. Kèng ko' ta' andi' pèssè, ko'." Paju ta' andi' pèssè kèya, kalarangan. Sè, sè, padâ ngoca' kèya, kakè jâ potongan malarat, padâ mè' andi' rèya dâri dimma kèya. Oh iyâ, rèya rezeki dâri Pangèran, yâ, Pak, yâ. Sè engko' ta' andi' pèssè sabârân, yâ. Kakè entar jiyâ. Insyaallah jiyâ andi', yâ. Entar polè kassa'. Entar polè, terros, "Pak, nèka kèra-kèra mon juwâl paju sanapa nèka, Pak?" "Oh, arèya ghântheng rèya. Engko' ghellem mellè rèya 120 dirham." Tapè kakè jâ malarat, mè' andi' rèya kakè jâ. Èngghi, Pak, nèka rezeki dâri Pangèran nèka, Pak. Yâ, bâjâr ko'. Bâjâr. 120 dirham. Palèman. Lè', alhamdulillah, Lè', paju 120 dirham, Lè'. Barokana bâri' sodako. Dâ' orèng sè tokaran jiyâ. Lah, islah bainan nas nèka, Pak. Kalabân sodako. Sè dirham, tapè sè dhâddhi masalah nèka bânnè sodakona nèka. Tapè islah nèka. Sè nyebabaghi ollè rejekkè rajâ nèka. Islah nèka. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bânnya' pèssèna, Ghustè, PKKI, alhamdulillah. Marè dâ'ento, bâdâ orèng ngemmès dâteng. Mènta, mènta. Dhi', bâdâ orèng ngemmès, Dhi'. Bherri', Ka', bherri', Ka'. Èbâghi saparona. Saparona. 60 dirham nèka èbâghi kabbhi, èbâghi. Karè saparo. Wis nyèngghâ. Nyèngghâ, marè nyèngghâ dâteng polè sè ngemmès nèka. Dâteng polè, loh, mè' dâteng polè. Enjâ', arèya burung, kala' polè, bâghi kakè polè. Loh, enjâ' kok tama kok ikhlas, ya? Engko' rèya bânnè manossa. Engko' rèya malaèkat sè èsoro Allah, engko' rèya. Parlo mojhi dâ' kakè. Lah, nèka, Pak. Parlo mojhi dâ' orèng ka'dinto. Bânnè pangemmès engko' rèya. Engko' rèya bânnè manossa, engko' rèya malaèkat sè èsoro Allah. Dâri langngè' sè nomer pètto'. Allah ngotos dâ' engko' rèya dâ' kakè karna Allah jâ adhâbu, sokkor kakè jâ ètarèma bi' Allah. Kakè asokkor dâlem kabâdâ'ân sossa. Kakè dâlem kabâdâ'ân sossa, sokkor. Kakè dâlem kabâdâ'ân bhunga, sokkor. Nah, nèka tèro, sampèyan pabânnya' sokkor. Ta' andi' pèssè, alhamdulillah. Andi' pèssè, alhamdulillah. Kè sè palèng penting, jhâ' ngoca' bellâ, jhâ' ngadu domba. Mon bâdâ orèng tokaran, parokon, jhâ' noro' imat, ya. Mon terro ollè rejekkè sè rajâ. Mon terro ollè sowarghâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paham, ghi? Mon ta' paham, bahasa Inggris bhâi, ya. Pon, saterrossa dhâbuna Kanjeng Nabi. "Wa tu'inu." Wa tu'inu utawi ollè nulungi sira. Ar-rajula ing wong lanang. Mèdâ iyâ, rè, mèlè polè koduna. Wa tu'inu utawi ollè nulungi sira. Ar-rajula ing wong lanang. Fi dabbatihi ing dalem dabbae rajul. Dabba nèka, jhâ' mongghu makè nèka motor pickup, truk nèka, bhâreng nèka. Terros, fatahmiluhu. Mongko ngemmotno sira ing rajul. Mongko ngemmotno sira ing rajul, utawa nggawa. Utawa nggawa sira, nggawano sira ing rajul, alaiha, ing atase dabba. Alaiha, ing atase dabba. Au tarfa'u. Au tarfa'u. Au tarfa'u utawa ngangkat sapa sira. Lahu maring rajul alaiha ing atase dabba, mata'ahu ing bondone rajul. Mata'ahu ing bondone rajul iku sedekatun, sedekah. Iku sedekatun, sedekah. Dadi, panjhennengngan manabi nolong orèng, ya, bâdâ orèng ngangka' bhâreng, ta' kowat. Bâdâ orèng ngangka' bhâreng, èongghâ'aghi dâ' pickup, ta' kowat. Tolongen, bantu. Nah, nèka èghânjhâr sedekah. Pajhât nolong orèng ngangka' bhâreng nèka sedekah. Bâdâ orèng dâ' pasar ngèbâ bân-kèbân bânnya', "Tolong, tolong, Pak." Ghânjhârân nèka, sedekah nèka. Mon ta' bisa sedekah pèssè, sedekah nolong dâ' nèka. Apa ya, umpama andi' pèssè ya, jhâ' nolong ya, itu sedekah pèssè polè. Nèka. Jadi, artèna sedekah nèka banyak cara, tak harus dengan uang. Mon ta' andi' pèssè, ghi sedekah kalabân ngomong sè bagus, ngomong sè sopan, senyum. Kè mon dhibi' senyum-senyum dhibi', nyebhureng ghilâ nèka, ya. Bâdâ orèng senyum, nèka. Nah, ngangka' bhâreng, nolongin orèng ngangka' bhâreng nèka, nah, sedekah. Misalnya bâdâ orèng ta' bisa masang pelayang misalnya. Dinah kok sè masangaghi, nah. Nah, sedekah nèka. Ijâ kala' odeng ta' bâli. Kala' odeng ya bener sedekah, nyolong ya bener ya. Nah, seterusnya dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wal kalimatu," utawi kalimah. Wal kalimatu, te kalimah at-thayyibatu kang bagus, iku shadaqatun, sedekah. Wal kalimatu, te kalimah at-thayyibatu kang bagus iku shadaqatun, sedekah. Dadi, kalimah sè bagus nèka sedekah. Napa kalimah sè bagus nèka? Ghi hajâ panjhennengngan mon temmo orèng, "Dâ' remma sehat, bârâs." Dâ' nèka kalimah thayyibah nèka, bagus nèka. Nèka sedekah nèka. Sore temmo, "Dimma? Neng sore dâ' kakè sehat, yâ?" "Alhamdulillah sehat." Nèka, sodako nèka. Lagu selamat pagi, sehat apa jeneng iki? Apa-apa selamat pagi, sehat apa? Alhamdulillah sehat. Nèka sodako nèka. Nah, sodako, otabâ nuwa'aghi orèng, "Mator lanjhâng omor kakè." Nah, nèka sudah anu nèka. Kalimat thayyibah nèka jhughân sodako. Bhâghus dâ' ka tetangga nèka jhughân sodako. Sampèyan mon bâdâ tamoy dâteng, ladhinèn kalabân saè nèka jhughân sodako. Sampèyan ulu' salam temmo orèng, "Assalamualaikum," nèka jhughân sodako. Mon bâdâ nèka jhârâng èkalako nèka padâ sonnat nèka. Mon bâdâ orèng Hasyim, Hasyim. Alhamdulillah, si Hasyim ngoca' alhamdulillah, sampèyan ngoca', "Yarhamukallah." Nah, jâwâb "Yarhamukallah" nèka sodako nèka. Nèka jhughân sodako. Nèka jhârâng sè ngalakonè nèka. Terros, polè nolongèn orèng. Nolong dalam hal napa bhâi? Nèka jhughân sodako. Mabhunga orèng nèka jhughân sodako. Mabhunga orèng. Makana sampèyan mon onjhâng orèng walimah dâteng. Nèka mabhunga, nèka maso' nolongèn, nèka jhughân sodako. Jhâ' bâkkèlaghi ana'na, Pak, ta' ollè bâkkèlaghi ana'na nèka. Sanèka, bahkan mabhunga orèng nèka bisa nyebâbbhâghi ollè pangaporana Allah. Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Inna min mujibatil maghfirah idkhalas surur ala akhikal muslim." Mabhunga dâ' ka atèna orèng Islam nèka bisa nyebâbbhâghi ollè pangaporana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân bâdâ sèttong hadis, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Afdhalus shadaqah shadaqatul lisan." Nah, nèka. Bahkan utama-utamana sodako nèka adalah shadaqatul lisan. Shadaqatul lisan. Nah, sahabat atanya, "Qila ya Rasulullah, kadhi napa shadaqatul lisan nèka ya Rasulullah?" Maka Kanjeng Nabi adhâbu, "Asy-syafa'atu tafakku bihal asir." Nah, nolongèn orèng sè kennèng tahan. Misalnya bâdâ orèng ètahan, ta' sala. Pas sampèyan andi' kapasitas. Misalnya sampèyan dhâddhi kepala dhisa otabâ DPR, tolongaghi rèya keluar, ta' sala, yâ. Nah, omongan dhânto nèka sodako. Nah, jhughân mon bâdâ orèng atokara salèng matè'èn, lah nèka ècegghâ, jhâ' tokara, jhâ' matè'èn, dhusa. Ta' sampè' tokaran akhèrra. Lah nèka jhughân èghânjhâr ajâ ghânjhârânna sodako. Nah, bân jhughân amar ma'ruf nahi mungkar. Nah, nèka jhughân sodako. Nah, bân jhughân napa? Mon bâdâ orèng sossa, bhunga. Bâdâ orèng sossa sompek, èbhânyolè, misalnya, mè' ghellâ', mè' bahagia. Nèka sodako, kan? Apa polè bâdâ orèng sompek, èberri' pèssè, misalnya. Sodako jelas, nèka tambah rajâ polè nèka ghânjhârânna, kan? Umpama tadâ' pèssè, kèra èbhânyolè, ya. Dâ' remma bhânyol, dâ' remma carana, ta' tao kok. Bhânyolè, pokok sakèrana aghellâ', lah nèka jhughân sodako. Nah, bâdâ kemungkinan sè èkarebbhâghi Kanjeng Nabi, kalimah thayyibah nèka adalah al-baqiyatus shalihat. Iki ka'dinto bacaan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Lah nèka kaulâ sampèyan jhâ' ampon èajhâri sareng ulama, setiap marè sholat maca subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah. Nèka. Terros, seterusnya Kanjeng Nabi, "Wa bi kulli khatwatin," utawi saben-saben jangkahan, tamshiha, tamshiha kang malaku sapa sira. Tamshiha kang malaku sapa sira kelawan khotwah. Ila sholati maring sholat, ila sholati maring sholat iku sodakotun, sodako, iku sodakotun, sodako. Setiap langkana panjhennengngan menuju dâ' ka sholat nèka sodako. Makana sampèyan misalnya ngajhâk dolar ya contohnya, misalnya, napa? Berjamaah dâ' kanto. Mè' tambah bânnya', ghânjhârânna motor misalnya berbudi lah, misalnya. Berbudi desa. Kan tambah bânnya', anu, apa? Langkana nèka. Lah, tambah bânnya' sodakona. Nèka. Sampèyan mon Jumatan dâ' masjid, mon lèbât tabâr kan semma'. Wah, lèbât desa, mon parlo lèbât gerongan desa. Tambah bânnya' anona langkana, jân bânnya' ghânjhârânna. Sanèka. Pon. Jadi, setiap langkah menuju dâ' ka sholat nèka adalah sodakoh. Seterusnya dhâbuna Kanjeng Nabi, "Wa tumitu." Wa tumitu utawi ollè nyingkrihaken sira. Wa tumitu utawi ollè nyingkrihaken sira. Al-adza ing piloro. Al-adza ing piloro iku sodakotun, sodakoh. Iku sodakotun, sodakoh. Jadi, mon bâdâ napa perkara sè bahaya'aghi neng jhâlân, bâdâ pako, bâdâ duri, bâdâ hayawan sè ngèkè' misalnya, bâdâ olar otabâ kalajengking, kalajengking, nèka buwâng. Panyèngghâ dâri jhâlân nèka. Lah nèka èghânjhâr hajâ ghânjhârânna sodakoh. Sanèka. Ghânjhârânna sodakoh. Tapè bânnè mowong tok, ya. Ompama sampèyan pa' jhâlânan neng kamma, numpa' motor, numpa' sepeda. Sampèyan ta' mowong bhârâng neng jhâlân nèka sè sakèrana bahaya'aghi dâ' ka orèng nèka jhughân sodakoh. Lha sampèyan mon mowong bhârâng neng jhâlân sè nyebabaghi bahaya dâ' ka orèng, lha nèka dhusa. Ompama sampèyan ta' mowong neng jhâlân sè sakèrana bahaya'aghi nèka, ètolès ghânjhârân sodakoh. Sampèyan misalnya bâdâ karèna ngènom aèng nèka. Sampèyan èbuwâng pas nyebabaghi orèng lècèn. Lah, dhusa sampèyan. Makana ta' mowong bhârâng neng jhâlân nèka adalah sodakoh. Nèka. Nah, sonnat. Dânto nèka sonnat. Jadi, bahkan nèka bâdâ sebagian ulama nèka manabi mowong perkara sè bahaya neng jhâlân nèka bhârengngè kalabân maca kalimat tauhid, "La ilaha illallah," mowong duri, mowong bhelling, "La ilaha illallah," terus buwâng. Nah, tapè sè jelas nèka, manabi sè èbuwâng bâdâ neng jhâlân nèka bhârâng najis, ta' ollè maca kalimat tauhid nèka. Mon hajâ duri, hajâ bhelling, bâdâ pako, ta' pa-napa maca la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tapè mon najis, ta' ollè, makruh. Nah, sanèka. Nah, dhâddhi, apa, mowong bhârâng sè bahaya'aghi nèka dianjurkan, èsonnataghi, jhughân ta' mowong bhârâng sè bahaya'aghi dâ' jhâlân nèka jhughân dianjurkan, jhughân èsonnataghi. Nah, nèka bâdâ carèta nèka, bâdâ carèta polè. Bâdâ orèng nèka, orèng lakè' nèka mèmpè neng dâlem tèdung nèka. Dâlem tèdungnga mèmpè bâdâ orèng ngoca' sanèka. Anu ya, kabâlâ'aghi dâ' sè nyama Aid bin Amr ya, Al-Muzani ya. Kabâlâ, orèng jârèya bhâkal maso' dâ' ka sowarghâ. Bhâkal ollè hadiah sowarghâ dâri Allah. Èberri' hadiah sowarghâ dâri Allah. Mèmpè sanèka. Padahal orèng nèka, lakè' nèka kennal dâ' nyama Aid bin Amr nèka. Kennal. Tapè ta' èsampèyaghi. Ta' èsampèyaghi, ta' èkabâlâ. Akhèrra pagghun mèmpè polè. Pagghun orèng nèka. Kabâlâ dâ' Aid ya, ya. Aid ya insyaallah bhâkal maso' sowarghâ. Aid bin Amr Al-Muzani. Ta' èkabâlâ polè. Ta' èkabâlâ polè. Sampè' tello kalè. Ta' èkabâlâ polè. Akhèrra sè kaempa', sè nomor empa', mèmpè polè ngoca' orèng nèka. "Arapa mè' ta' èkabâlâ bi' kakè? Arapa mè' ta' èkabâlâ dâ' Aid?" Maka orèng nèka ngoca', "Aid rèya orèng sè ta' toman mowong parkara sè bahaya'aghi bâdâ neng jhâlân. Ta' mowong bhârâng sè mambahaya'aghi dâ' ka orèng Islam neng jhâlân." Nah, nèka. Dhâddhi, luar biasa Aid nèka. Nah, Aid nèka termasuk orèng sè baiat bâdâ neng bâbâna kajuwân. Aid nèka, nah nèka, sampè' mèmpè orèng bahwasanya Aid nèka bhâkal èberri' sowarghâ bi' Allah. Nèka sè èamallaghi Aid nèka. Aid nèka ta' toman mowong napa, kotoran sè bahaya'aghi neng jhâlân nèka dâri compo'na dâ' ka jhâlân, ta' toman. Dhâddhi, walaupun ta' bahaya'aghi, ta' buwâng neng jhâlân, tako' ta' nyennengngaghi dâ' ka orèng Islam. Napa bhâi? Baik aèng, enten ta' èbuwâng neng jhâlân. Ta' èbuwâng neng jhâlân. Hebat nèka, lho. Dâri tako'en nyakè'aghi atèna orèng laèn, ta' nga' mangkèn sampè' ghi. A'id nèka andi' kocèng, kocèng matè, kocèng nèka. Kocèng nèka matè nèka èkobhur neng bungkona, Pak. Ta' èkobhur neng lowar, neng jhâlân, bhunten. Tako' aganggu dâ' ka orèng. Napa polè neng jhâlân, bhunten. Dhâddhi, kocèng nèka èkobhur bâdâ dâlem bungkona. Dâri tako'en aganggu dâ' ka orèng Islam. Ta' hanya orèng mangkèn, dhi'-dhibi' pèsoèn, fitnah, adu domba. Mè' ta' tako' dhusa, jân. Cè' nyamana saloro orèng jârâjâ sè èkoca'è ta' ro-karowan. Masya Allah, naudzubillahi min dzalik. Nah, ghi, torè èlmo sè ètarèma amal mangkèn ka'dinto torè èamallaghi. Nah, sopajâ kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto dhâddhi orèng sè bhâkal èhadiahi sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' nyakè'aghi atèna orèng Islam. Napa polè tarètan kaulâ sapanjhennengngan dhibi', orèng sè tarètan togghâl agama Islam jhâ' sampè' sakè'è. Orèng mon bisa ajâgâ perasaanna orèng Islam, ta' sampè' nyakè'è orèng, atèna orèng Islam, insyaallah bhâkal èhadiahi sowarghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân pabânnya' sodako, sodakoèn napa? Persendian sè bâdâ neng abâ' kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto, ghânèka kalabân bânnya' sodako, bânnya' ngalakonè amal saè. Ka'dinto merupakan bentuk syukur dâ' ka ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. La bâjângaghi, mon tanang kaulâ sapanjhennengngan sobung persendianna, sobung rososna. Sanèka tok dâremma sampèyan nèka. Nah, makana, bâri' rososan, bisa gerak, bisa mergem, la nèka termasuk nikmat sè rajâ dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana sokkorèn kalabân mabânnya' ngalakonè amal sè saè. Moghâ-moghâ amal ibadah kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.